Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Ngaq-euq zifnyir deuq khawf nuisar of luf-ur laer dawrcawq puq ma. Jarlif tiqcanr geu nae ghaq parjov geuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 11, yawzaq 30 nae 31-anr aqduimaf gui-eu ghaq yur geuf kar-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq jan-eu mirnae, Yeqlirkor meuq-anr 7 nan can jawq ngae, meuq-euq lanr ga byav jir-euq mae. Laqhar laer myanr-euq maeqmaqlar khoerghaq jan-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq naeq-aer maqya cawv-ir-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khoeqsho hawle-euq tsawrhaq-anr laqkhaq caertavni ha-euq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu canr hawngae, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu gar yamawr mae, arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jan-eu baqdanae Miqyaer-euq aerdawq gaqler-euq mae. Yeqlirkor meuq-anr bae tiqnan tiqjawq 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 6 nan can-anr nae, 7 nan ngae nan-aq shif jawq ya can mae laer Sanqpaq Miqyaer maeqnaeq-euq lof-aer, aerdawq gaqler-awr nae mrcaw-eu baqdanae, aerdawq gaqler-awr nae can-eu baqdanae, aerdawq gaqler-awr nae narhaq geuf-euq baqdanae, zanqler paq-aer Yeqlirkor mirkhanq ga byav le-awr nae, Yeqlirkor meuq-anr jav-eu pyurshuir myawqganq deuq, Yeqlirkor meuq-anr jav-eu myawqganq deuq, zanqler paq-aer guiqlanq za-eu gar yamawr mae. Aqyawfmaf-euq pyeuf-ir jir gar yamawr mae, arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu jeq-aq, guiqlanq bipyeuf-eu mae, arlawq. Aerdawq gaqler-eu aer-eu taq, jan-eu maeqnan caw tae-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq nanrha-aq, aerdawq gaqler-eu jeq caw tae-eu mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr tiqnan tiqjawq tiqjawq 6 nan can-awr 7 nan ngae nan shif jawq can de laer aernaeq mae. Shif jawq can-aq ngae, darhae baw nae yawkhav gur-awq laer, Sanqpaq Miqyaer kharaer-eu lof-aer narhaq geuf-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer aerdawq gaqler-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer khar bimr-eu lof-aer mr-euq baqdanae, Yeqlirkor meuq ga byav le-awr nae, zanqler paq-aer guiqlanq za-eu gar yamawr mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer janrnya gar sharnoeq-awr sher nyi deuq. Jan-eu lafkhoer aerdawq gaqler nar, aqdui-euq daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer janrlaf nya-eu mae, arlawq. Aqjox mr paq-anr nga, aqjox ghae paq-anr nga laer aqdui noeq ngae maqdov coer-aer, aqdui noeq nae maqdov ni pyeufluf-eu gar aqgeu hmq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer khaer-eu lof-aer aerdawq gaqler nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr garma shardanr naeqlaf taef-a, arlawq. Nyiq ghaq tiq ghaq garkawv aqduimaf pawr haw ngaejawr-aq, maeqmaqlar laqkhar garkawv mae, arlawq. Maeqmaqlar laqkhar laer kur-eu heughaq, jan-eu lafkhoer Morseq nae khaerghae-euq khoeqsho haw-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ha-euq mae jeq lawq, laqkhaq caertavni ha-euq mae laer boftaq mae, arlawq. Maeqmaqlar mawrdo anqma pyeuf-euq khawf, Morseq nae tserdov-awr khaerghae-euq khoeqsho haw-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caertavni ha-euq mae. Aqduimaf gar Jarlif lafkhoer maqboftaq nae maqngeur nar-aq, khoerngae mir, khoerngae nan, Morseq nae khaerghae-euq tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caertavni ha-euq baqdanae, khoeqsho hawle-euq tsawrhaq khoerdeuq nae maeqnaeq-euq dawq yagaq-euq mae, arlawq. Khoergawr nae janlar-euq mae, tiqpawf dzerdzaq nae, arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq heugar aqyawf garkawv parhaw ghae kar-euq. Yeqlirkor meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq shirjir ngae keuvni, Yeqlirkor meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq cawv-ir jir ngae keuvni, maqcawv-ir-aq jeq, arlawq. Khoeqsho hawle-euq tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caertav-aer hageuf-euq baqdanae, jan-eu lafkhoer hageuf-euq baqdanae, Yeqlirkor meuq-anr aqcawq cawv-ir ngae, aqcawq shir ngae maqshir, aqcawq cawv-ir ngae maqcawv-ir ni, buq-ir-euq uqtaf, law-ir-euq uqtaf, dzeur-ir-euq uqtaf, guiqlanq za-euq uqtaf, Kaqnaq mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer daefkeuq daefkeuq-aer daef-eu guiqlanq par za-euq mae, arlawq. Sharnoeq-awr sher nyi deuq. Maeqmaqlar mawrdo anqma pyeuf khawf, tsawrhaqzaq nae noeqteq gar yadaq-euq khawf, tsawrhaqzaq nae bi gar yadaq-euq khawf, tsawrhaqzaq nae naqgha gar aer doer gar yadaq-euq khawf, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq cafgaq jawrgaq le-eu laer oe-euq maqngeur nar khawf, khoeqsho hawle-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr jan-eu lafkhoer laqkhaq caertav-aer hageuf-euq guiqlanq-aq, tiqjov sar tiqjov guiqlanq za-eu gar yamawr mae, arlawq. Maeqmaqlar laqkhar naeq-aer taf-eu aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf Kaqnaq mirkhanq-anr jawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer guiqlanq za-euq mae, arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Heulof-aer cawqcawq mawf mir-a. Naqbar tiq, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bibaw-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghaqler-eu jeq bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq za-eu jeq bif-eu mae. Naqbar nyiq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu, maqngeur nar khawf Miqyaer nae khaerlef-euq tsawrhaq, maqngeur nar Morseq nae khaerlef-euq khoeqsov haw-eu tsawrhaq, laqkhaq caertavni hageuf-eu tsawrhaq guiqlanq za-eu mae. Aerlawq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq aqdui jawrgar oe ngae, laqkhaq caertavni ha-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq zagaq-eu baqdanae kakhof jeq za-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanqzaq, Miqyaer-euq nymrkhanqzaq pyeuflar nya-eu mae. Aerlawq, naqbar smr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jan-eu baqdanae zanqler paq-aer ghae-eu Yeqlirkawr meuq lanrlanr khaeq, maqngeur nar lanrlanr ma dawqtawvluf arnav-aer tur-eu khawf, tsawrhaq ya nae arnav-aer gawq yiq taq-euq khawf, Miqyaer-euq baoq nae gar byav le-euq lof-aer, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr zanqler paq-aer noeqnaeq maqdov-aer khavduini ghae-eu jeq, kavduini ghae-eu jeq, maqmr pir nya-eu jeq, maqnoeq dov nya-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer lavdeq naeq-a taef-a. Sanqpaq Miqyaer mrpir naeqlaf taef-a. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-awr nae, aqdui-anr buq-ir-eu garma, dov-ir-eu garma, dzeur-ir-eu garma shardanr naeqlaf taef-a laer heulof ghaq bif mawf mya. Teumirnae, gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer aerdawq gaqler-eu daefzir pyeuf kar-euq. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciq-eu daefzir pyeuf kar-euq. Jan-eu lafkhoer yawdaef daef-eu daefzir pyeuf kar-euq laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf. Aqmeq.